lucky. I've been seeing these ever since I started working. Godmorgen. Naluara qanoq isikkoqarnersoq, uffassamaarpunga. Pingaarnikuunermi uernarnersaaniarpunga, sila kiappasittorujussuaq seqinnarippoq. Uffalaariarlunga nerisassarsiussiu. Tiguleriaannaliaasi. Kiisa inortuinialerpunga, uffartussaavunga, erruisussaavunga, ulapittussaavunga, ai, errugassaqarnermut. Taavalu makku inaalissuullugit. Ai, malugileriallarpara ullut kingulliit qiilavallaarnanga, ulakkarla imaarusaaginnaavillugu aammami. Friisanangalu taakku ikiortaqattaartarakkit ulloq naallugu, pausissanatalu ilaanniluunniit ulloqeqqani nerineq ajorluni, taamaammat immaqa inakeera eqqumiilaarmat misilillugumi kaffesoraluassuaq immaqa qiillatallarlunga tuluttut oqaluttaarnermi immaqa oqara qanoq oqalussanerluni naluleqqava. Uffareerlunga, piareereerlunga, sunaaffa angumerisinnaallunga, kisianni erruilinngilanga nerisariaqarama. Nerisassarsiornialaalerpunga. Taava massakkut aasiit atisakka atornikuusakka atoqqippakka immiutsillugu. Soorlu ullumikkut pullannginnerullunga ima iluarinerusannik isikkoqarpunga ullumikkut. Massakkut biilinik kaajallaqqaalaariarlunga aasissakka aassavakka. Taava immiussissuugut ulloq naallugu, immaqa arsartut aamma isiginnaassuagut. Massakkut immiussiartortut taakku nunatsinni maani utaqqerujoorpakka. Pallarpunga nerisassanni aqqusaaqqaassuunga, uagutsinnukaratta. Nalunngilara uunga sammilluni nuisissanersoq. Una aquussuaq isiginartoq. Ulloq naallugu aasiit immiussinngilanga. Kiisami immiusseqqilerpunga. Uku Kalaallit Nunaassarsioramik manna Kalaallit Nunaata ilisarnarnerpaagaminnga maanga immiussilaalerpunga. Go to a couple of locations. Can you hop? Just practice hopping. Pizzasiniaraluaratta, soorlu sussaarpasinnerpoq Siiva. Soorlu sussaappit? Pizza, suliaqaqqaarli taqqila. Suli pizzaliortut talli. Unammiaq tappama. Vloggerpunga. Tututtu. Qanortoruna suna neritigut. Illiinnartussaq. Aja, illiisoqaaq. Qaqortuliartussaq. Sulu. Assut. Aja. Soorunami anaana paasissuaq. Niaqunngulaartuinnaavoq tassa tuluttut oqalunnikuunngilara. Aqagu naggammik tuluttut oqalussaaq. Oqallorutsiipputit. Uanga qaasannik suna tamaat nunanut oqaasissakka. Oqaatiginialerlugit. Uanga maanna. Oqarluarpara kisianni oqaasiliornikka ajunngilaq. Sean Pongiliarsimappoq ippassaaniikkunni. Taakku Canadamiut. Unnukkut ataatsip. Suli ammasoq. Joo. Papparpaluusuna? Suunerstik Mexicana. En Americana. Back to the phone. Say hello. Qanoq ippa sanamma? Qassuna sulisaratta ulloqeqqinngivilluta pausinngivilluta. Nå, aamma taanneqarpiaratik maanngarsimagunarput. Uangaana ilimagigiga uangaluunniit immiunnera atornavianngilaq. Uanga ila immiuppaanga. Aa. Ilimagigiga atornavianngikkaa immiussartik uanga immiunnerta. Soo. Musitsimpa tungaanut matoq. Soo. Immaqa restaurant qamani taanna kangerluusassuarmi. Ataqqamani. Qooqquni. Qooqquni. Appa. Taakku, oqaasipiluinnaavik una inuk. Imaattoq, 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 imaattoq. Kisianni uanga nammineq immiuttut. Tiit, tiit. Medium barbecue spare ribs from menu. Or large barbecue spare ribs som menu. Og to styk barbecue kyllingebryst som menu. To stykker. Kyllingebryst. Illit kyllingebryst. Kukkusimavaannaasiit Bonsermi. Pommes frites-qartussaagaluarput. Ilanngussimanngilaq aajuku ilimagaara bagekartoffelit marluutissimagit. Nerisassakka bundilerlu kyllingebryst, whiskysauce. Taava kondilerlu. Hov. Putsertarsuanngorpoq aasiit. Police. Piggaartuusinnartugut. Aasiit nunatsinniinnermini ullorsiutai kalaallisut nutserneqarsimapput. Tamaani killikkallarparput, unnuappallaaqaaq, unnuaqeqqarpoq, ajunngikkisi, aqagu takoqqissuugut, bye. Yeah. Aamma utaqqinera nalaani pisartoq ilaa. Una ammaraanni biilinik susassaqanngilaq, utaqqerujoorpoq. Assiliissut ammaraanni. Taava ilaa. Imminut assiliilluni. Instagramimi malinniarumma uani ataat allaqqavoq. Tassuuna malinnassuarnik.